Jotonon khulum kani channel o hingkai tomung norok ani channel no takpan subscribe khalaiya hingkai subscribe khalai ready ang ketal job advertisement te online information related videos sanam hingga phaidi kaisa ketal notification alainai omo rujaka Samagra Siksha Tripura ni bwkhak tei hingke norok video no paithak jora te nai tongni kaham ka saimana bagui hingke phaidi official notification alaina omo kha official notification omo rujaka Government of Tripura Office of the Director Principal Coordinator Samagra Siksha oro district hingkai North Tripura Dharmanagar ni bwkhak rijaka hingkai obo working interview najaknai o working interview najaknai hingkai obo khai kaisa tongo Warden tei kaisa part time teacher hingkai obo North district o nongnai North Tripura district o hingkai o jaga o venue rijak tongo block wise o jaga o Jubrajnagar venue rijak tongo obo Jubrajnagar North Tripura Office of the Education Inspector hingkai Jubrajnagar o hingkai 26 tarikh o nai obo 11 ta ni simi changnai tei kaisa culture tongo o jaga o Office of the Inspector Dharmanagar North Tripura ngai obo venue o jaga o no obo kha 23 tarikh o nai 11 ta ni simi no changnai omo bo hingkai norok tomung interested tongkha apply khlaina musungkha hingkai to apply khlainai di o jaga o tlangjaknai Jubrajnagar o hingkai part time teacher simisi tongo sini ST rok ni bagui kaisa post no tongo hingkai part time teacher ni bagui hingkai to abo graduate je BA BSc BCom tei preference rijaknai je BEd DLEd khlaijak rok no ge borok no per month to hingkai to 10,000 khlai rijaknai obo girls hostel o kaisa residential girls hostel o part time teacher per month to 10,000 khlai rijaknai hingkai tei kaisa tongo obo Kalachara o bosini ST khoroksa tongo amongkhai Gobindapur boys residential hostel o ngai tei o jaga o bo same education qualification no nango graduate tei logio norok preference rijaknai BEd DLEd rok khlaijak tongkhai tei oro bo 10,000 khlai no rijaknai per month to hingkai o jaga o kaisa terms and condition kaisa point number 1 o sajaka je girls hostel o hingkai bwri rok no oro bwri rok simi apply khlaimana hini saka Warden hai hingkai part time teacher ni bagui girls residential hostel o hingkai bwri rok ni bagui simi hingkai a jaga o to rijak tongo a jaga o venue rijak tongo obo to contractual si purely temporary contractual basic ngai obo 1 year ni bagui hingkai ulote extend fan khlaijak mano ni saka o jaga o hingkai venue rijak tongo date bo rijak tongo norok tomung no norok ni qualification bai mili tongkha hingkai interested tongkhai to apply khlainai di hingkai a jaga o preference rijaknai je local candidates rok no 5 km area ni bisingo tongui tongnai candidate rok no aro preference kabang khai rijaknai hingkai o jaga o part time teacher hingkai bo jaga o hostel o 2 bar daily class ma khlainai 4 ghonta khlaiui per day o norok je apply khlainai mani thangka hingkai norok 4 hour khlai dino class ma khlainai hinui oro sajaka hingkai norok je candidate interested tongnai apply khlaina musung tongkha hingkai to norok apply khlaina di obo part time teacher ni bagui sini ST khorok ni tongo Jubrajnagar bai Kalachara o hingkai o jaga o 26 tarikh o ongnai Jubrajnagar Kalachara hingkai 28 October 2022 o ongnai hingkai obo 11 ta ni simi no changnai obo hingkai norok je candidate interested tongkha hingkai to apply khlainai di hingkai channel no subscribe khlaiya hingkai norok subscribe khlai ready ang o mahai no ketal job advertisement te online information related videos